Salut tout le monde, aujourd'hui on est encore dans la Hague, à Port-Racine, qui est, si je ne m'abuse, le plus petit port d'Europe. Vous allez voir, c'est un endroit que je trouve magnifique. Et si on est venu ici aujourd'hui, c'est pour parler de Ringo, un album de Ringo Starr qui est sorti en 1973. Alors comme je vous le disais tout à l'heure, l'album est sorti en 1973, ça veut dire seulement 2 ans après la séparation des Beatles. Et Ringo, lui, qu'est-ce qu'il a fait pendant tout ce temps ? Il a sorti un album qui s'appelait Sentimental Journey, qui était un album de reprise de standards des années 40-50. Et puis il a sorti un album qui s'appelait Beaucoup of Blues, où en gros l'idée c'était de faire un album de country avec des pointures du genre. Et les gens lui avaient écrit des chansons spécialement pour lui. Cet album, ce qu'il a de particulier, c'est que c'est le retour de Ringo sur le terrain de la pop avec des chansons originales composées entre autres par lui. Et c'est aussi le dernier album où vous pourrez entendre les 4 Beatles présents ensemble. Alors oui, ils seront jamais vraiment tous ensemble. C'est-à-dire qu'il y a toujours Ringo et un autre Beatles, et jamais 3 Beatles ou 4 Beatles, on a le droit de rêver. Mais en tout cas, ça mérite d'être souligné, c'est un peu leur dernier effort collectif d'une certaine façon. Maintenant que vous savez tout, on va pouvoir passer au contenu musical de l'album. C'est un album qui est globalement plutôt pop, on va pas se mentir, ça n'a rien de déshonorant, la pop quand c'est bien fait c'est très bien. Et justement ici en fait c'est des chansons qui sont très faciles et agréables à écouter. Et je trouve qu'ils servent toutes plutôt bien la voix de Ringo, parce que bon on va pas se mentir, si vous avez écouté les Beatles vous le savez déjà, Ringo Starr c'est pas exactement le meilleur chanteur du monde, même s'il a une voix très agréable. Et là justement c'est des chansons qui rendent plutôt justice à ce qu'il sait faire. Alors pour ce qui est des thématiques, je vais franchement pas beaucoup m'étendre dessus parce qu'en fait on retrouve globalement les petites chansons d'amour un peu mièvres auxquelles on a été habitué par l'époque, même par les Beatles d'ailleurs, on peut le dire. Globalement on peut dire que c'est pas un album que vous écouterez en lisant les textes et en réfléchissant à la profondeur de ce qui vous est raconté, mais franchement de temps en temps c'est pas grave du tout. Pour ce qui est purement de la musique d'ailleurs, en fait c'est très agréable à écouter comme je le disais tout à l'heure parce qu'on a beaucoup d'invités. Alors par exemple à la louche, je peux pas citer tout le monde parce qu'il y a vraiment beaucoup de monde, mais on a Mark Bolan du groupe T-Rex, Klaus Voormann, un ami historique des Beatles, vous le connaissez si vous connaissez le groupe. Je l'ai dit tout à l'heure, les 3 autres Beatles sont présents. Il y a aussi Billy Preston qui a un peu été le 5e Beatles pendant l'enregistrement de Let It Be. Donc bref, sans citer tout le monde, vous voyez qu'il y a vraiment du beau monde. C'est le moment comme d'habitude de faire un petit tour des chansons de l'album, qui s'ouvre avec I'm the Greatest, qui est la chanson que Lennon a donnée à Ringo pour cet album, et que je trouve vraiment sympa, c'est une espèce d'ego trip avant l'heure. Alors l'ego trip, pour ceux qui ne le sauraient pas encore, c'est genre une chanson où on s'auto-célèbre, où on dit à quel point on est génial, et Ringo a le droit à cette chanson, mais c'est toujours contrebalancé avec une espèce d'humilité et d'ironie qui est assez caractéristique de Ringo, je trouve. Il y a un moment où il nous dit qu'il a fait partie du plus grand groupe du monde, et il rajoute pour ce que ça valait. Donc je trouve ça assez mignon et assez humble. La chanson est très sympa, elle se ferme avec des cuivres, ça s'écoute vraiment très bien. I'm the Greatest, une bonne pioche. Je parlais des invités tout à l'heure, j'ai oublié de citer Randy Newman, que ma génération connaît surtout pour les chansons dans Toy Story et dans plein de Pixar, mais en tout cas c'était un artiste assez important de l'époque et il est là, il a fait une chanson qui s'appelle Have You Seen My Baby pour Ringo, qui est loin d'être ma préférée du disque. Je trouvais que c'était sympa de mentionner la participation de Randy Newman à cet album. Sur l'album on trouve aussi Photographe, qui est à mon avis le plus gros tube de la carrière solo de Ringo. Donc la chanson est là entre plein d'autres bonnes chansons et voilà, j'ai rien à dire sur cette chanson en fait, putain, parce que je l'aime pas. Suit ensuite la première participation de George Harrison à l'album parce qu'en fait c'est Harrison qui s'est le plus investi pour aider son pote Ringo. D'ailleurs ce sera le cas pour absolument tout le reste de la carrière solo de Ringo. Harrison et lui garderont vraiment un lien assez fort. Et donc cette fois-ci il y a une chanson qui s'appelle Sunshine. Le titre est un peu plus long mais c'est Sunshine Let Me Live, un truc comme ça. Sunshine Let Me Live. Bon, la chanson s'appelle sûrement Sunshine Let Me Live. Et donc c'est une chanson un peu maritime qui franchement est très raccord avec l'ambiance de cette vidéo. Donc évidemment c'est fait exprès. C'est une chanson assez sympa qui a un peu le cul entre deux chaises, entre un hymne un peu marin et ce que Harrison a fait avec les Beatles assez souvent, c'est-à-dire des chansons influencées par les rythmes indiens. Je voudrais évidemment mentionner la participation de Paul McCartney à l'album qui s'appelle 6 O'Clock. Alors il n'est pas venu seul, il est venu avec sa femme puisqu'à l'époque McCartney il avait déjà créé les Wings si je ne m'abuse. Ici vous pourrez entendre les chœurs caractéristiques McCartney, donc Paul et Linda.
avec la voix un peu criarde de Linda en fond. La chanson est cool et elle sera réutilisée en version longue en bonus sur l'album Goodnight Vienna de Ringo qui sortira quelques années plus tard, qui sera d'ailleurs son dernier vrai bon album en solo à mon sens. C'est mon avis qui n'engage que moi. En tout cas, je trouve que la voix de Ringo et celle des McCartney se marient très bien sur le refrain, qui est lui aussi, je trouve, plutôt entêtant et assez marquant pour le coup. Il y a aussi Step Lightly, qui est une chanson finalement pas vraiment remarquable, mais que je trouve intéressante parce qu'on y entend Ringo faire un solo de claquettes. Alors je sais pas si d'autres albums pop ont des solos de claquettes réalisés par le chanteur de l'album, mais en tout cas je trouvais que c'était assez agréable pour être mentionné, et je propose qu'on écoute un extrait de solo de claquettes de Ringo. Dans les chansons que j'aime beaucoup sur l'album, il y a aussi You're 16, qui est une reprise d'un artiste qui s'appelle Robert Sherman, si je ne dis pas de bêtises, qui officiait dans les années 60. La chanson est super cool, ça parle de Ringo qui drague une enfant de 16 ans. On peut se demander si c'est légal, mais peut-être qu'il se met dans la peau d'un enfant de 16 ans dans la chanson. En tout cas, vraiment bonne chanson que je vous recommande d'aller écouter. La voix de Ringo est vraiment super dessus. You're 16, you're beautiful, and you're mine. L'album se clôture avec You and Me, qui est une autre composition Ringo George Harrison. Elle est assez drôle et elle fait un truc que j'ai jamais entendu dans un autre album. En fait, à la fin de cette chanson, Ringo remercie un par un tous les gens qui l'ont aidé à faire l'album, en s'adressant directement à eux, un peu comme des crédits à la fin d'un film, mais en version chantée, avec la musique en fond. Je trouve que ça montre assez bien un truc qui a toujours été apprécié chez Ringo, c'est cette espèce de gentillesse et de bonhomie, voilà. Dans la chanson en elle-même, Ringo nous explique en fait que l'album est fini, il va falloir passer à autre chose, mais qu'on peut le voir en concert et qu'il sera toujours là dans le coin pour nous faire plaisir. Donc c'est vraiment très bon esprit, et je crois que c'est en partie ce qui me plaît dans cet album, c'est que je le trouve très positif et agréable, et tout est gentil, et ça fait pas de mal des fois un peu de musique mielleuse. Si comme moi vous avez la version CD de l'album, vous aurez le droit à quelques petits bonus supplémentaires, notamment It Don't Come Easy, qui est peut-être aussi un des plus gros tubes de la carrière solo de Ringo. Alors je sais pas si ça a eu plus de ventes que Photograph, j'espère. Vous aurez aussi le droit à Early 70s, qui est une chanson où Ringo parle un peu avec nostalgie de ses anciens amis des Beatles, qui est très mignonne je trouve. Je pense que j'ai dit tout ce que j'avais à dire, on va pouvoir conclure maintenant. Pour conclure avec ce Ringo, je pense que je peux vous affirmer sans mentir que c'est un des meilleurs albums solo des Beatles. Le meilleur album solo de Ringo, absolument de façon indiscutable. En tout cas, ça vaut vraiment le coup de l'écouter si vous êtes comme moi, que vous aimez la pop, les mélodies bien senties et les chansons agréables. Alors, ok, c'est pas un album inoubliable, mais si vous accrochez, vous allez assurément passer un bon moment. Et au final, c'est tout ce qu'on demande à Ringo. C'est vraiment un album qui nous permet de remettre en perspective ce que Ringo sait faire en tant qu'artiste solo, parce qu'on voit que maintenant il nous sort un album studio par an. Ça me fait mal de dire ça, mais dans l'indifférence générale, alors que cet album il avait des vraies qualités et il mériterait d'être diffusé en radio, d'être redécouvert. Et c'est ce que je vous invite à faire et j'espère y arriver. En tout cas, bonne écoute à tous et puis à plus tard. Well, it's the end of the night. I'd just like to say thank you to everyone involved in this piece of plastic we're making. Good old Jim Calfer, Klaus Forman, Nicky Hopkins, George Harrison, John Lennon, Paul McCartney, Richard Perry.